Ура айӗнчи кӑпӑшка юра качӑртаттаракан, йывӑҫсемпе тӗмсене, уй-хир-ҫарансене, юхан шывсемпе кӳлӗсене шурӑ кӗрӗкпе витсе ҫупӑрлакан, ҫил-тӑман ҫавӑрттаракан, ҫӗр ҫумӗпе юка вӗҫтерекен, ҫурт мӑрйисенче кашкӑр пек улакан, пӳрт пӗренисене шарт тутарса ҫуракан хаяр кӑрлач уйӑхӗнче килнӗ ҫутӑ тӗнчене Илья Степанов композитор. Ҫут ҫанталӑк илемне асӑрхама, туйма пӗлекен, хӑйӗн пурнӑҫне пултарулӑх ҫул-йӗрӗпе ҫыхӑнтарнӑ ҫыншӑн ҫулталӑкри кирек хӑш вӑхӑт та паха. Ҫакнашкал ӑста кашни пулӑмра, ҫил шӑхӑрнинче те, ҫулҫӑсем ҫӑтӑлтатнинче те, кайӑксем юрланинче те, юр пӗрчин вылявӗнче те хавхалану тупать. Поэт сӑвӑ шӑрҫалать, ӳнерҫӗ ӳкерчӗк хайлать, композитор чӗринче вара ҫӗнӗ кӗвӗ ҫуралать. Тӳперен тӑкатчӗ уйӑх хӗвелне, варкӑша ташлатчӗ хӗмле питсене. Юратсан савниҫӗм манаймасть чӗре, юратасчӗ веҫех юрату пӗрре. Чӗннисем нумай та, суйласа илнисем сахал тенӗ пек, юрӑ-кӗвӗ ӑстисен асамлӑ тӗнчине кашниншӗнех ҫул уҫӑлмасть. Турӑ панӑ тивлете тивӗҫнисем вара ҫак илӗртӳллӗ уҫлӑха лексе унӑн уйрӑлми пайӗ пулса тӑраҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхӗпе халӑха савӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Республикин музыка обществин тава тивӗҫлӗ деятелӗн, Нестер Янкас премийӗн лауреачӗн, нумай медале, наградӑсене тивӗҫнӗ Илья Степанов композиторӑн кӗвӗсем хывас тӗлӗшпе тунӑ пирвайхи утӑмӗсем еплерех пулнӑ-ха? Вӑл 1941 ҫулхи январӗн 23-мӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Кушкӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Мӗн пӗчӗкренех юрӑ-кӗвӗпе киленсе ӳснӗ. Унӑн пиччӗшӗсем халӑх инструменчӗсемпе ӑста каланӑ, ҫемье ансамблӗ йӗркелесе ял халӑхне савӑнтарнӑ. Илья пилӗк ҫултах балалайка, мандолина, купӑс калама хӑнӑхнӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех юрӑсем кӗвӗлеме пуҫланӑ. Ачасен, вӗрентекенсен концерчӗсенче баянпа каланӑ. Виҫҫӗмӗш сыпӑкри пиччӗшӗ Михаил Ильин Красноармейскинчи вӑтам шкулта учительте ӗҫленӗ. Хӑй тӗллӗн вӗреннӗ композитор пулнӑ. Вӑл Ильяна нотӑсем ҫырма хӑнӑхтарнӑ, Филипп Лукин композиторпа та вӑлах паллаштарнӑ. Мӑн Шетмӗри вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Илья Степанов комсомол путевкипе Магнитогорск хулине тухса кайнӑ. Ултӑ ҫул сварщикре ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Глинка ячӗллӗ музыка училищинче пӗлӳ илнӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑксене пӗр ушкӑна пухса концертсем йӗркеленӗ. Ҫуралнӑ кӗтесрен аякра пурӑннӑ вӑхӑтра та вӑл Филипп Лукинпа ҫыхӑнӑвне татман. Аслӑ юлташӗ сӗннипех тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Ҫуркунне ҫуралан, шуралан-тӑр, ахланинче кӑштах пахчара. Сӗрме купӑс каланӑ-тантӑш, ахланинче кӗтнӗ юрра. Ҫак ушкӑнпа эпир 90-мӗш ҫултан пуҫласа ӑҫта кӑна ҫитмерӗмӗр. Йӑлтах Илья Романович ертсе ҫӳренипе. Тӗлӗнмелле кӑмӑллӑ, тӗлӗнмелле маттур, тӗлӗнмелле талантлӑ ҫын пулнӑ вӑл. Халӗ кӑна эпир ӑна туйса илтӗмӗр вӑл ҫуккипе. Хӑш ялта кӑна пулман вӑл ҫитмен пулин те эпир ҫак ушкӑнпа. Хӑй ҫырнӑ юрӑсене яланах пире выляса парса юрлама сӗнетчӗ. Килӗшекеннисене хамӑр репертуара яланах кӗртнӗ. Концертра яланах унӑн пӗр 78 юрри янӑранӑ. Ҫавӑнпа та ман питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет пирӗн пурнӑҫра ҫавӑн пек паллӑ ҫын пулнишӗн. Кӗвӗсем вара ҫӑлкуҫ шывӗ тапса тӑнӑ евӗрех чуна килсе тӑнӑ. Композитор блокнот, ручка-кӑранташ нихӑҫан та алӑран яман. Унӑн малтанхи хайлавӗсемех халӑхра анлӑ сарӑлнӑ. Вӗсенчен чылайӑшне пирӗн ентешсем халӑх юрри пекех йышӑнаҫҫӗ. Ма иртет-ши часах ҫурхи каҫӗ? Шӑпчӑксем юрлаҫҫӗ, ҫул юхать-юхать, чечек эс, тусӑм, юрату, ӑшӑ тунсӑх, шӑнкӑрав курӑкӗ, юрату сӑмсахӗ, хӗр юрри, ҫавра сӗтел йӗри-тавра тата вӑл кӗвӗленӗ ытти нумай-нумай юрра радиопа телевидени кӑларӑмӗсенче, концертсенче тӑтӑшах илтме пулать. Ҫул юхать, юхать, чупать, чупать, ӗнертен мана йӑлӑхри йӑлта. Эс савни, савни, эс пуянани, уйрӑлми яман чунӑм санпала. Садикра нумай ҫул хушши пӗрле пысӑк хор йӗркелесе, совхозра питӗ пысӑк хор йӗркелесе пӗрле ҫӳресе 30 ҫын таран ҫӳреттӗмӗрччӗ. Питӗ хитре илемлӗ юрӑсем пулнӑ та ҫавсене юрласа ҫӳренӗ эпир. Кайран юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ Мӑн Шетмӗ культура ҫуртне ӗҫлеме килме тӳр килчӗ те вара эпир унпа пӗрле ӗҫлесе. Унпа юрлама питӗ ҫӑмӑлччӗ. Питӗ хӑвӑрт вӗренетчӗ, питӗ хӑвӑрт ҫыратчӗ вӑл. Питӗ ҫӑмӑлччӗ унпа юрлама. Ну, ун юррисене чӑнах та ун пурнӑҫ юрри, пурнӑҫ ҫинчен, юрату ҫинчен кӑмӑллӑ юрлама, ҫӑмӑл юрлама ун юррисене. Ун вӑрттӑнлӑхӗнче ҫынсене юратни, юрӑ-кӗвӗне юратни, ҫут ҫанталӑка юратни. Вӑл йӑпӑртсан пек тухсассӑн та вӑл шӑпчӑк сасси илтсессӗн, кайӑк сасси илтсессӗн ҫав ҫынсенчен сӑвӑ ну, кӗвӗ кӗвӗлетчӗ вӑл. Питӗ кӑмӑллӑ ҫав енчен пулса. Пултаруллӑ музыкант Ҫӗрпӳри тата Муркашри культура ҫурчӗсенче баянист-аккомпаниатор пулнӑ. Каярахпа Красноармейски районӗнчи культура ҫурчӗсенче, Ямайкасси, Мӑн Шетмӗ, Карай, Кушкӑ шкулӗсенче музыка учителӗнче тата ача сачӗсенче музыка воспитателӗнче тӑрӑшнӑ. Унпа юнашар яланах ӑнланакан, юратакан, пулӑшса пыракан мӑшӑрӗ пулнӑ. Алла-аллӑн 46 ҫул утнӑ вӗсем. Кашни ҫӗнӗ юрра чӗре витӗр кӑларнӑ. Поэтсемпе пӗрле ларса вӑтӑршар хӗрӗхшер юрӑ ҫырни те пулнӑ. Ҫӗр варринче такси тытса, баян йӑтса юрӑҫсем е поэтсем патне пӗрре мар кайнине аса илет кил хуҫи хӗрарӑмӗ. Хам шутпа питӗ телейлӗ хӗрарӑм тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн юрӑпа пурӑннӑ, юрланӑ, халӑх хушшинче те юрласа кӑтартнӑ хамӑра ӗнтӗ пӗр-пӗринпе килӗштерсе юрлас тесе иккӗн пӗрле тӑрса юрлаттӑмӑрччӗ чылай чух ярмӑрккӑсенче те, концертсенче те пӗрле ҫӳренӗ. Юрӑ юрласах пӗрлешнӗ ӗнтӗ иксӗмӗр. Вот ҫавӑн пек пулнӑ. Эп юрӑ-кӗвӗне питӗ юратнӑ музыкӑна. Куҫҫуль тухатчӗ музыка калакан ҫынна курсассӑн. Музыкӑна юратнӑ хам тоже, хам та ӗнтӗ. Мӑшӑр майлаштарса пынӑ пек пӗрле иксӗмӗр юрлаттӑмӑрччӗ. Мичуринск хуҫалӑхра бригадирсемпе калаҫса Хам унта тӗп экономист пулса ӗҫленӗ. Вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ унта Мичуринецра 27 ҫул ӗҫлерӗм. Мӗн ватӑличченех ӗнтӗ, пенси ҫине тухиччен. Вара коллектив йӗркелерӗмӗр. Юрӑ праҫниксене каймалла чухне вара чи хитре юрлаканнисене, лайӑх юррисене суйласа илсе 50-60 ҫын каяттӑмӑрччӗ, район сцени ҫинче тӑраттӑмӑрччӗ. Виҫӗ рет пирӗн ҫавӑн пек тӑраттӑмӑрччӗ. 70-мӗш ҫулта килсессӗн вара ӗнтӗ эстрада пуҫласа кайса юрӑсем ҫырма пуҫларӗ, эстрада юррисем. Аксар студи вара ҫав юрӑсене Питӗ вӑйлӑ пасарсенче юрлаттаратчӗ. Вара халӑх хушшине питӗ вӑйлӑ сарӑлса карӗҫ юрӑсем ҫавсем. Халь Ленинграда, Мускава передовиксене илсе кайнӑ чухне ӗнтӗ пӗрле кайнӑ та вара ой халь Шупашкартан ларса Мускава ҫитиччен ҫапла Илья Романович юррисем янраса пычӗҫ поезд ҫинче. 70-мӗш ҫулсем вӗҫӗнче йӗркеленсе карӗ эстрада. Красноармейски районӗнчен пуҫланчӗ. Валентина Матвеева хӗрача тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш класра вӗренекенскер, питӗ нумай юрӑсем ун юррисене юрласа вара Чӑвашра чӑн малтан Валентина Матвеева юрласа эстрада кӑларчӗ тесе каларӑмӑр. юрлаттарасси ун пуҫӗнче ӑҫтан юрӑ килнине пӗлме те май ҫук. Илья Романовичӑн юррисем чӑн малтан кӗвӗрен пуҫланаҫҫӗ. Халӑх хушшинче ун юррисем сарӑлнӑ майпа ӗнтӗ поэтсем сӑвӑсем илсе килсе пама пуҫларӗҫ. Юррисене каҫпа ҫыратчӗ. Мана ҫывӑрма памаҫҫӗ ҫак юрӑсем тетчӗ. Пӗрне ҫырса хумасан виҫ кун та эрне те янраса ҫӳреме пултарать тетчӗ. Килти хуҫалӑхра ӗҫленӗ чухне ун пуҫӗнче юрӑсем янӑраҫҫӗ каяллах. Унта ун ҫумӗнче ручки те, блокночӗ те пӗрлех ҫӳренӗ. Ҫав хушӑрах мӗн ҫырса ларан-ши эс теттӗмччӗ те, юрӑ пуҫа килсе кӗчӗ тетчӗ. Вара чармастӑмччӗ, ирӗклӗ пултӑр теттӗмччӗ. Юрӑ ҫырмалла вӗт-ха, халӑх валли ӗҫлетӗр тесе ӗнтӗ ҫавӑн пек вӑрҫман, ирӗклӗ ҫӳренӗ вӑл ҫӳреме те. Нина Ивановна, эсир ҫӳпҫипе хупӑлчех пулнӑ ӗнтӗ, Илья Романович. Ай, хупӑлчи пулнӑ-ши, те ҫӳпҫи пулнӑ ӗнтӗ. Мана ҫӳпҫи тетчӗҫ те, Илья Романовичӑн ҫӳпҫи, хупӑлчи Илья Романович тетчӗҫ. Рифмӑпа лармаҫҫӗ тесе ҫапла калатчӗ сӑмахӗсем. Юсаса пар-ха тетчӗ. Вара ҫавӑнтан пуҫланчӗ пулмалла та. Вара вӑл калать, сан пулать тет, сан сӑвӑсам ҫырмалла тет мана калать. Пуҫа хамӑн та ӗнтӗ ҫапла сӑвӑ йӗркисем пырса кӗме пуҫларӗҫ те, айта теп ҫырса хурас-ха тесе вара пӗр кӗнеке ҫана сӑвӑсам майлаштартӑм ӗнтӗ. Питӗ лайӑх теҫҫӗ, хӑш ҫӗрте юсаса панисем те пулчӗҫ. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ пӗр кӗнеке кӑларса пачӗ мана вӑл, нотӑсем ҫырса юрӑ туса пачӗ. Ӗнтӗ ҫапла артистсем ӗнтӗ килӗштерчӗҫ, юрлаҫҫӗ. Илья Романович Степанов 2016 ҫулхи июлӗн 20-мӗшӗнче пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Вӗсем мӑшӑрӗпе икӗ хӗрпе икӗ ывӑл пӑхса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Композиторӑн пултарулӑх еткерлӗхӗ тӗлӗнмелле пуян. Вӑл 4000 ытла юрӑ ҫырса хӑварнӑ. Вӗсенчен 1300-ӗшӗ тӗрлӗ кӗнекере, хаҫат-журналта пичетленсе тухнӑ. Сакӑр ҫӗрӗшне вӑл пичете пама ӗлкӗрнӗ, ыттисем вара нота альбомӗсенче упранаҫҫӗ. Эпӗ пӗчӗккӗ чухне кун пирки илтнӗ. Мӗншӗн анне калатчӗ, юрлама каятпӑр, Илья Степанов баян вылять тетчӗ. Кайран чӑнах та паллашса пынӑҫемӗн пӗрле сцена ҫинче выляма пуҫларӑмӑр. Чӑнах та вӑл питӗ маттур ҫыннине ӑнлантӑмӑр эп ҫавӑн чухне. Ӑна пӗлмен ҫын пирӗн районта ҫуккӑ та пуль. Миҫе поколенин те ӑна пӗлет уже. Эпир пӗлетпӗр халь ӗнтӗ, тата халӗ шкул ачисем уже пӗлеҫҫӗ ун ятне, ун пултарулӑхне. Илья Степановӑн ятне пӗтерме юрамасть пирӗн. Пирӗн ҫав юрӑсене ачасемпе те, аслисемпе те юрламалла. Чӑнах та ун питӗ нумай юрӑ. Вара Нина Ивановна ман патне шӑнкӑравларӗ те ӗнтӗ, вот пулӑшу кирлӗ тет. Вара эпир унпа тӗл пултӑмӑр, нумай калаҫса лартӑмӑр. Вара эпир ҫавӑн пек ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Нотӑсене печатать туса патӑм те компьютерпа. Чӑнах та питӗ нумай юрӑ. Пӗр, наверное, 600 штук ҫав юрӑсене электронлӑ вариантпа куҫартӑмӑр. Нотӑсемпе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр та пӗчӗк кӗнеке тухрӗ. Шанас килет, тепӗр юррисем те, тухманнисем те татах тухасса шанатӑп. Халӑхран тухнӑ талант теҫҫӗ Красноармейски район гимнӗн авторӗ Илья Степанов композитор ҫинчен трак енсем. Вӑл кӗвӗленӗ юрӑсене халӑх кӑмӑлласа итлет, юратса юрлать те. Ентешӗсем унӑн ҫутӑ сӑнарне те, чуна тыткӑнлакан юрри-кӗввине те асран кӑлармаҫҫӗ. Кушкӑ ялӗнче вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑми те уҫнӑ. Интересно ен темелле трак ен. Пӑхӑр-ха, пирӗн мӗн чухлӗ кунта ҫак творчествӑпа ӗҫлекен ҫынсем. Илья Романович шел пулин те тӑватӑ ҫул каялла пиртен уйрӑлса карӗ. Вӑл хӑйӗн ӗмӗрӗнче 75 ҫул пурӑннӑ, сахал ӗнтӗ вӑл. Ну ҫав хушӑрах вӑл 4000 ытла юрӑ кӗвӗленӗ. Кунта савӑнтарать, район гимнне тоже вӑлах кӗвӗленӗ. И вӑл савӑнтарать, что вӑл пирӗн район ҫынни. Вӑл кунтах пурӑннӑ. Красноармейски районӗн лаптӑкӗ пысӑк мар, ҫын шучӗсемпе те сахал ытти районсемпе танлаштарсан, ҫапах та хӑйӗн пултаруллӑ, тараватлӑ ҫыннисемпе ҫав тери пуян. Сӑвӑҫсемпе поэтсем 65-ӗн, 23 композитор. Ҫак 23 композитор хушшинче Илья Романович Степанов, эпир ӑна калатпӑр, халӑхран тухнӑ талант тесе калатпӑр. Туртасси, пире те ташласси, ташласси те юрласси, халӑх та савӑнасси. Илья Степанов кӗвӗленӗ юрӑсем ҫепӗҫлӗхпе, туйӑмлӑхпа, ӑшӑ тунсӑхпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ, пурнӑҫа юратнине сӑнарлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа асра юлаҫҫӗ те. Юрий Жуков композитор сумлӑ ӗҫтешӗ пирки питех те ӑшшӑн аса илет. Ун юррисене халӑх чӑнахах та юратать. А мӗнле юрӑ ҫуралать-ха вӑл? Нумай чухне мӗнле калама пулать? Пурнӑҫа юратмалла, ҫынсене юратмалла. Вот Илья Степанович ҫавӑн пек ҫын пулнӑ вӗт-ха. Ҫав кӑмӑллӑ, лайӑх ҫын. Яланах тӗл пулсан чуна уҫса эпир калаҫатпӑрччӗ. Эпӗ те, вӑл та художество пултарулӑх коллективӗсемпе ӗҫлесе те юрӑсем питӗ-питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа эпир час-часах пӗр-пӗринпе тӗл пулсан ҫавӑн пек юрӑсем ҫинчен калаҫма юрататпӑрччӗ. Чӑнахах та халӑх композитор теме те пулать ҫав. Юрӑсем килӗшӳллӗ янӑраҫҫӗ. Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер мӗнре курать-ха тата паллӑ ентешӗн пултарулӑх тӗшшине? Степанов ӗнтӗ вӑл халӑх композиторӗ теме те пулать. Халӑхран тухнӑ, яланах халӑх хушшинче пурӑннӑ, тӑршшӗпех вӑл унта ялта пурӑннӑ. Ҫав енчен илсессӗн, чӑнах та манна юлташла хисеплесе, юратса, юлташ пек юратса халӑх композиторӗ тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн халӑх ҫав тери килӗштерсе юрлать вӑл ҫырнӑ юрӑсене. Сӑмахран, ҫавра сӗтел йӗри-тавра текен юрӑ пур. Элӗк районӗнче пурӑнакан Геннадий Белов ятлӑ сӑвӑҫӑ пала ҫырнӑ тавна вӗсем. Чӑн-чӑн халӑх юрри пулса тӑчӗ. Ҫавӑн пек юрӑсем Илья Романшӑн ҫав тери нумай. Илья Романшӑн ҫырнӑ япалисене эпир упрама пӗлсен, вӗсемпе тӗрӗс усӑ курма пӗлсен, вӑл пирӗншӗн ҫав тери пысӑк пуянлӑх, питӗ пысӑк пурлӑх. Пӗррехинче ҫапла пулса иртнӗччӗ. Эпӗ Ялав редакцийӗнче ӗҫленӗскер, унӑн ҫӗнӗ юррине пичетлесе кӑлартӑмӑр. Ҫав юрӑ ун чухне пӗрремӗш хут ӗнтӗ вӑл илсе пычӗ редакцие. Ҫакна тет кӑларса пӑхар-ха тет. Ҫав юрӑн ячӗ «Шӑнкӑрав курӑкӗ» ятлӑччӗ. Сӑввине каллех хамӑр Красноармейски ачи, Янкас ачи Вениамин Пехил ятлӑ ҫамрӑк сӑвӑҫ ҫырнӑччӗ ӑна. Пичетлесе кӑлартӑмӑр та. Пирӗн композиторсем, хулари композиторсем шӑв-шав ҫӗклесшӗн. Ку тет вырӑс халӑх юррине ҫав тери хытӑ аса теҫҫӗ. Ҫав тӗрлӗ кантурсенче музыка ӗҫӗпеле нотӑсем тӗрӗслесе ларакан ӑслӑ ҫынсем. Анчах та ҫавна вара хӑйсен шухӑшне вӗсем Хыпар хаҫатра пичетлесе кӑларчӗҫ. Мӗнле вара оригиналлӑ япала ҫырма пултарулӑх ҫитереймен пирӗн авторсем теҫҫӗ ӗнтӗ. Поэтне те тиркесшӗн вӗсем, кӗвӗ ҫыраканнине те композиторне тӗккелесе илесшӗн. Хаҫатра пичетленсе тухрӗ, асӑрхануллӑрах пуласчӗ, пултарулӑх енчен ӗнтӗ ҫыхланса ан кайччӑрччӗ пирӗн япаласем тесе пичетленсе тухрӗ. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн Шӑнкӑрав курӑкӗ юрӑ ҫав тери халӑх юратакан юрӑ. Ҫамрӑксен чӑн-чӑн юрри пулса тӑчӗ. Халӑх мӗнле йышӑнать? Кунта вара халӑх ҫав тери хапӑл туса йышӑнчӗ. Ҫав кӑмӑлпа, ҫав курӑмпа, ҫав туйӑмпа эпӗ Илья Степанов пултарулӑхӗ хамӑр халӑхшӑн мӗнле хаклӑ япала пулнине халӗ те туйса тӑратӑп, хӗпӗртетӗп, савӑнатӑп. Кашни юрӑҫӑнах чуна ҫывӑх юрри пур. Лариса Васильевӑшӑн ҫакӑн пек хайлав Илья Степанов кӗвӗленӗ «Юраймарӑм-ши, саваймарӑм-ши» юрӑ. Ҫумӑр ҫӑвать-ши? Чӑнах та Илья Степанов ман пурнӑҫра питӗ тарӑн йӗр хӑварчӗ. Пӗррехинче хӑй вӑхӑтӗнче эпӗ Чӑваш патшалӑх филармонинче юрланӑ ӗнтӗ. Вӑл тӑтӑшах пырса ҫӳретчӗ филармонине. Пӗррехинче ҫапла мана тытса чарчӗ. Тет, сирӗнпе калаҫма юрать-ши, тет. Сирӗн ҫине тахҫанах пӑхатӑп, тет ӗнтӗ. Тӑтӑшах пыратчӗ те Вася Раймов, Василий Раймов патне пыратчӗ вӑл, Рена Грачева патне. Халь ман пата пычӗ. Эп тет сире тет пӗр юрӑ кӑтартса пӑхасшӑн тет. Мӗнле тет килӗшетӗр-и тет, юрать-ши тет. Атьӑр пӑхатпӑр теп ӗнтӗ. Пӑхрӑмӑр та юрри ҫав тери килӗшсе кайрӗ. Юрӑ ячӗ юраймарӑм-ши, саваймарӑм-ши. Сӑввине вара Лев Васильев Траки ҫырнӑ. Питӗ тыткӑнларӗ юрӑ. Питӗ килӗшрӗ. Вара вӗренме те мана плезире. Макра-макра вӗренеттӗмччӗ. Килте халь апат пӗҫерен. Ҫав юрра ӗнтӗ халь сӑмаххине вӗренмелле-ҫке пирӗн сцена ҫине тухма. Макра-макра юрлаттӑмччӗ. Сӑввисем питӗ чӗре патне пырса тивеҫҫӗ. Кӗвви мӗнле, ҫепӗҫ. Мана валли ҫырнӑ юрӑ пекех тунӑччӗ. Вара ҫавӑн пек вара нумай-нумай концертсенче халь юрлатӑп вӑл юрра. 20 ҫул иртрӗ пулсан та юрлатӑп. Ку юрӑна эп ӑҫта кӑна юрламан ӗнтӗ. Мускавра та, Питӗрте те таҫта та юрланӑ. Чечняра та кайсан юрланӑ. Шали, Гудермес, Саркун тӑрӑхӗнче тӑракан салтаксем валли питӗ юрланчӗ, питӗ чунне парса ҫын пек питӗ питӗ пӗтӗм кӑмӑлтан итлесе ларатчӗҫ. Куҫӗсенче куҫҫуль те пур хӑшӗсен салтаксен ҫавӑнта юрланӑччӗ ӗнтӗ. Вара 2001 ҫулта Кӗмӗл сасӑ фестивальте ҫак юрра юрлас терӗм. Жюри председателӗ Марис Николаевич Яклашкин калать, пӑхӑра тет, мӗнле ҫепӗҫ хитре юрӑ тет. Сӑмаххисем те лайӑх, аранжировки те хитре. Вот ҫакӑн пек юрӑсем юрламалла тет. Лариса тет, чунне парса юрларӗ вӗт-ха тет. Хӑй макрас пек тет. Юрӑ чӑнах та питӗ тунсӑхлӑ, ҫавӑн пек питӗ ҫепӗҫ юрӑ. Пурнӑҫри кашни самантне юрӑ-кӗвӗпе ирттернӗ, ӗмӗрне тӑван халӑх искусствин ҫӳпҫине пуянлатас тесе тӑрӑшнӑ композитор пултарулӑхне музыка тӗпчевҫисем чӑннипех те тивӗҫлипе пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Илья Степанов пирки калас пулсан, Илья Степанов вӑл хӑй вӑхӑчӗн ывӑлӗ. Ҫав вӑрҫӑ хыҫҫӑн халӑха мӗн кирлӗ пулнӑ, ҫавна туйса ҫитӗннӗ ҫын вӑл. Тата вӑл ӑна Турӑ панӑ ҫынсене, калӑпӑр, кӗвӗ ҫыракансене, унта музыка юрлама е калӑпӑр унта ташлама пултаракан ҫынсене пурне те вӗсене Турӑ панӑ теҫҫӗ. Ӑна Турӑ нумай панӑ пулнӑ хӑвӑр ҫинче. Тата Турӑ панӑ пирки вӑл ҫак хӑй юратнӑ япалана ахаль хӑй тӗллӗн кӑна туман, вӗренме тӑрӑшнӑ ӗмӗрӗпех. Нумаях вӗренеймен вӑл, вот ҫав питӗ чӑрмантарнӑ ӑна, нумаях вӗренеймен. Анчах та хӑй пултарнӑ таран, хӑй вӗреннӗ таран, хӑй пӗлнӗ таран хӑйӗн ӗҫне вӑл лайӑх туса пынӑ. Илья Степанов кӗвӗленӗ юрӑсем кулленех янӑраҫҫӗ. Концерт программисене пуянлатаҫҫӗ. Итлекенӗн чунӗнче ҫутӑ туйӑм вӑратаҫҫӗ. Ҫак юрӑсене тимленӗ май эпир те ҫут ҫанталӑкӑн асамлӑ тӗнчен пӗр уйрӑлми пайӗ, унӑн пӗр пӗчӗкҫӗ тӗпренчӗкӗ пулнине туйсах тӑратпӑр. Пурӑнмастпӑр нумай ҫӗр ҫинче, Пурӑнатпӑр пӗрре ҫӗр ҫинче.